Père éternel, nous te rendons toute la louange, l'honneur et la gloire, la puissance et la majesté. Nous te remercions, Père éternel, pour ta parole divine qui restaure, qui bénit, qui protège tes enfants. Éternel notre Dieu, nous voici à tes pieds, Père éternel, pour te rendre gloire, pour encore raconter tes merveilles, Père Saint, toi qui éveilles nos âmes, qui éveilles les cœurs, qui donne la force, la constance à tous tes enfants. Éternel Dieu souverain, tu as dit lorsque vous vous retournerez vers moi et que vous m'appellerez, et que là où vous êtes, vous vous souviendrez de moi, que vous m'appellerez, je viendrai à vous. Je vous bénirai. Lorsque vous marcherez dans mes paroles, que vous respecterez mes commandements et mes lois, je serai avec vous. Je vous délivrerai, je vous sauverai. Père éternel, nous te rendons gloire, car tu protèges avec force et puissance. C'est toi qui relèves l'affligé, c'est toi qui restaures des vies brisées, c'est toi qui donnes le courage, la force chaque jour d'avancer. Nul autre Dieu n'est plus grand que toi. Reçois la louange, l'honneur, gloire, force, puissance et majesté. Nous célébrons ton Saint-Nom en ce jour, Père, en rencontrant tes merveilles encore en ces cantiques. Ô Dieu Saint, merci pour tous tes enfants dans le monde entier. Les rappeler et racheter les élus, les sentinelles, partout dans le monde entier. Tous tes enfants, Père Saint. Ô Dieu Saint, tu fais lui ta face, éternel Dieu souverain, dans les cieux et sur la terre. Tu ne cesses de bénir, de restaurer, de protéger, de diriger tes enfants. Tu n'abandonnes pas, Père. Tu n'es pas loin, Yahweh. Tu vois toutes choses et tu es présent dans chaque vie. Et même si les yeux ne peuvent te voir, tu es là. Tu comprends, tu entends et tu soulages. Tu donnes la force, le courage de se relever pour celui qui est affligé. La restauration, là où il y a des brisements. Tu donnes le courage à celui qui est sans force. Oh oui, ta parole déclare, Seigneur, que les jeunes peuvent aller en faillant, Seigneur, être fatigués. Mais tu donnes la vigueur du taureau, tu donnes la force de courir encore comme une biche, et la force, Seigneur, de voler comme des aigles et d'aller en avant, Seigneur, car tu es là. Tu marches au-devant de tes brebis, et tu n'abandonnes aucun de tes enfants. Éternel Dieu, tu es suprême et souverain. Nous te remercions, Père Saint, car ta bonté, ta splendeur est dans chaque vie. Ta lumière dirige chaque cœur. Ta lumière dirige, elle est la lampe qui trace, Seigneur, qui éclaire les sentiers. Et chaque jour, Père, dans chaque combat, tu n'es pas absent. Tu viens et tu rappelles à tes enfants, marchez seulement dans mes pas, car je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Honneur et gloire, force, puissance et majesté te soient toujours rendus, Jésus. Gloire à ton nom, Yahweh. Ooh, ooh, ooh. Si prête l'oreille, je parlerai, t'écouter ce que je vais dire. Que ma doctrine ruisselle comme la pluie, que ma parole tombe comme les rosées, comme le caudé sur l'herbe verdoyante, comme la vase sur les gageons. Car je vais invoquer le nom de Yahweh. Vous magnifiez Dieu, qui est le rocher, son œuvre est parfaite, car toutes ses voies sont le droit. C'est un Dieu fidèle et sans iniquité. Il est juste et rectitueux. Ils se sont corrompus, eux qui avaient
engendré sans tare, génération fourbe et tortueuse. Est-ce là ce que vous rendez à Yahvé? Peuple insensé, dénué de sagesse, n'est-ce pas lui ton père qui t'a procréé, lui qui t'a fait et par qui tu subsistes? Rappelle-toi les jours d'autrefois, considère là les années d'âge en âge. Interroge ton père qu'il te l'apprenne, tes anciens qui te le disent, quand le Très-Haut donna aux nations leur héritage, quand il répartit les fils d'hommes, il fixa les limites des peuples suivant le nombre des fils de Dieu. Mais le lot de Yahvé, ce fut son peuple, Jacob fut sa part d'héritage. Au pays du désert, il trouva dans les solitudes lugubre de la steppe, il entoure, il éleva, il le garda comme la prunelle de son œil, tel un aigle qui veille sur son nid, planté au-dessus de ses petits, il déploie ses ailes et les prend, il déploie ses ailes, il les prend, il les soutient sur son penage. Yahweh est seul pour le conduire, point de Dieu étranger avec lui. Il lui fait chevaucher les hauteurs de la terre, il le nourrit des produits des montagnes, il lui fait goûter le miel du rocher et l'huile de la pierre dure. Le lait caillé des vaches et le lait des brebis avec la graisse des pâturages. Les béliers rassent du bassin et les boucs avec la graisse des grains du froment. Et pour poisson le sang de la crêpe qui fermente. Jacob a mangé, il s'est rassasié. Jacob a mangé, il s'est rassasié. Yeshua s'est engraissé, il a réjambé. Tu as régressé, épaissi, élargi. Il a repoussé le Dieu qui l'avait fait et déshonoré le rocher de son salut. Ils l'ont rendu jaloux avec les étrangers qui l'ont hérité par leurs abominations.
Ils sacrifiaient à des démons qui ne sont pas des dieux, à des dieux qu'ils ne connaissaient pas, à des nouveaux venus d'hier, que le Père n'avait pas redouté. Tu oublies le rocher qui t'a mis au monde, tu ne te souviens plus du Dieu qui t'a engendré. Il y avait la vue et dans sa colère, il a rejeté ses fils et ses filles. Il a dit, je vais leur cacher ma face et je verrai ce qu'il adviendra d'eux, car c'est une génération pervertie, des fils sans fidélité. Ils m'ont rendu jaloux avec des néants de Dieu. Ils m'ont irrité par leur être de rien. Eh bien moi je les rendrai jaloux avec un néant de peuple. Je les irriterai au moyen d'une nation stupide. Oui, un feu a jailli de ma colère. Il brûlera jusqu'aux profondeurs du Séol. Il dévorera la terre et ce qu'elle produit. Il embrasera la base de montagne. Je lancerai sur eux les calamités, je puiserai contre une flèche. Ils seront affaiblis par la faim, dévorés par la peste et par ennemi et flots. J'enverrai contre la tente des bêtes avec les venins des reptiles. Au dehors l'épée emportera les fils, au dedans régnera l'épouvante. Périront ensemble jeune homme et jeune fille, enfants à la mamelle et vieillard chevenu. J'ai dit, je les réduirai bien en poussière, j'abolirai leurs souvenirs parmi les hommes. Si je ne craignais l'arrogance de l'ennemi, que leurs adversaires ne s'y trompent pas, qu'ils ne disent pas notre main l'emporte. Et Yahweh n'y est pour rien, car c'est une nation aux vues courbées, privée des discernements. S'ils étaient sages, certes, ils aboutiraient, ils sauraient discerner leurs avenirs. Comme donc un seul homme en est-il? M'est-il enfoui
et commande en poursuit-il 10 000, sinon parce que le rocher a vendu et que Yahweh les a livrés. Mais le rocher n'est pas comme notre rocher. Ce n'est pas à nous, nos ennemis, intercéder pour nous. Car la vigne vient de la vigne de Sodome et les plantations de Gomorrhe. Leurs racines sont raisins vénéneux, leurs grappes sont amères, leur vin un vin venin de serpent, un violent poisson de vipère. Mais lui n'est-il pas à l'abri près de moi, scellé dans mes trésors? À moi la vengeance et la rétribution pour le temps où leur pied trébuchera, car il est proche le jour de leur ruine, leur destin s'y précipite, car Yahweh va faire droit à son peuple. Car Yahweh va faire droit à son peuple. Il va prendre pitié de ses serviteurs. Car il va voir que le vigueur se puise, qu'il ne reste plus ni libre ni safe. Alors il dira, où sont leurs dieux? Rocher où ils cherchent refuge, ceux qui mangeaient la graisse de leurs sacrifices, buvaient le vin de leur libation, qui se lève et vous secourir, qu'il soit au-dessus de vous votre abri. Voyez maintenant que moi, je le suis, et que nul autre comme moi n'est Dieu. C'est moi qui fais mourir et qui fais vivre. Quand je frappe, c'est moi qui guéris, et personne n'y délivre de ma main. Oui, je lève les mains vers le ciel, et je dis aussi vrai que je vis pour toujours. Quand j'aurai aiguisé mon épée, puis je rends ma main, saisira le droit. Je rendrai là pareil à mes adversaires. Je rendrai là pareil à mes adversaires. Je payerai le retour de ceux qui me haïssent. J'enivrerai le sang, mes flèches, et mon épée s'y répétera. Des chairs sont des blessés et des captifs têtes échevelées, les ennemis. Cieux exultaient avec lui,
et que les fils de Dieu l'adorent. Les nations hésitaient avec son peuple et que tous les envoyés de Dieu affirment sa force, car il vengera le sang de ses serviteurs, car il vengera le sang de ses serviteurs. Il rendra l'appareil à ses adversaires. Il payera le retour de ceux qui le haïssent. Il purifiera la terre de son peuple. Moïse vint avec Josué, fils de Nun. Il prononça aux oreilles des peuples toutes ces paroles de ce cantique. Quand Moïse eut fini et achevé de prononcer ces paroles à l'adresse de tout Israël, il leur dit: Soyez bien attentifs à toutes ces paroles. Je les prononce. Je les prends en témoin aujourd'hui contre vous. Et vous prescris à vos fils de les garder en mettant en pratique toutes les paroles de cette loi. Ce n'est pas pour vous une vaine parole, car elle est votre vie, et c'est par elle que vous vivrez de longs jours sur la terre dont vous allez prendre possession en passant le Jourdain. Yahvé parla à Moïse en ce même jour et lui dit: Monte sur cette montagne des Abarim, sur le nord Nebo, au pays des Moab, face à Jéricho, et regarde le pays des Canaan que je vais donner en priorité aux Israélites. Meurs sur cette montagne où tu seras monté, et tu seras réuni au tien, comme Aaron, ton frère, mort sur la montagne de Har furent réunis au sien. Parce que vous m'avez été infidèles au milieu des Israélites, aux eaux des Mériba et Kadé, dans le désert des Siens. Parce que vous n'avez pas manifesté ma sainteté au milieu des Israélites, c'est du dehors seulement que tu verras. Alléluia. Le pays, mais tu ne pourras pas rentrer en ce pays que je donne aux Israélites. Gloire à toi, Yahweh. Gloire à toi, Adonai. Gloire à toi, Yahweh. Gloire à toi, Adonai. Voici les bénédictions que Moïse, homme de Dieu, prononça sur les Israélites avant de mourir. Il dit: Yahvé est venu de Siné. Pour eux depuis ici il s'est levé. À l'horizon
Il a resplendi depuis le mont Paran. Pour eux, il est venu depuis les rassemblements de cadets, depuis son midi jusqu'au Panthée. Toi qui aimes les ancêtres, tous les siens sont dans ta main. Ils étaient prosternés à tes pieds et ils ont couru sous ta conduite. Moïse nous a prescrit une loi. Assemblée de Jacob, entre dans son héritage. Il eut un roi, un chemin. Quand se rassemblaient les chefs du peuple, quand se réunissaient les tribus d'Israël, que vive Rébin, qu'il ne meure pas, et que vivent les petits nombres de ces hommes. Voici ce qu'il dit sur Judas. Écoute, Yahvé, voix de Judas, ramène-le vers son peuple, que ses mains défendent son droit. Viens lui aider contre ses ennemis. Il dit de Lévi, donne la vie à Lévi. Donne à Lévi des rimes et des tumums, à l'homme à qui tu fis grâce, après avoir mis à l'épreuve Amasa. Dont être pris à lui aux eaux de Mériba, il dit son père et de sa mère, je ne l'ai pas vu, ses frères il ne les connaît plus, ses fils il les ignore, oui ils ont gardé ta parole et retiennent ton alliance. Il retient ton alliance. Ils enseignent tes commandements à Jacob et ta loi à Israël. Ils font monter l'encens à tes narines. Et maintenant, l'holocauste sur ton autel. Béni Yahvé, sa valeur. Et agrée l'œuvre de ses mains, brise les reins de ses adversaires et de ceux qui les haïssent, ou qu'ils ne tiennent pas. Il est du de Benjamin, bien-aimé de Yahvé, il repose en sécurité près de lui, le Très-Haut me protège de tout, et tous les jours,
et demeure entre ses cordeaux. Il dit de Joseph, souper béni de Yahvé, à lui les meilleurs de la rosée des cieux et de l'abîme souterraine, les meilleurs de ce que écroître le soleil, de ceux qui poussent à chaque lunaison, les prémices des montagnes antiques, les meilleures collines d'autrefois, les meilleurs de la terre et de ce qu'elle produit, la faveur de celui qui habite le buisson, que la chevelure abonde sur la tête de Joseph, sur les crânes de celui qui est consacré parmi ses frères, premier-né du taureau, à lui la gloire. Ses cornes sont cornes de buffle, dont il frappe les peuples jusqu'aux extrémités de la terre. Tels sont les myriades d'Éphraïm, tels sont les myriades de Manassé. Il dit des Abélons, sois heureux Abélon, en tes expéditions, en tes expéditions, et toi Isacha dans les tentes, sur la montagne où les peuples viennent invoquer. Ils offrent des sacrifices de succès, car ils aspirent à eux l'abondance des mers et les trésors cachés dans les sables. Il dit de Gad, béni soit celui qui met Gad au large. Il repoussa comme les lions, il a déchiré bras, visage, tête, puis il s'est attribué les prémices. Là il a vu une part de chef lui était réservée. Il est venu comme chef du peuple, ayant accompli la justice de Yahweh et ses sentences sur Israël. Il dit des Dan est un jeune lion qui se lance du bassin. Il dit des Nephtali rassasie des faveurs, comblé de bénédictions de Yahweh. Il prend possession de l'ouest et du midi. Il dit d'assez, béni soit assez entre tous les fils. Il soit privilégié parmi ses frères et qu'il baigne son pied dans l'huile, qui tes verrous soient des fers et des reins, et que
des sécurités tu attends, que tes jours nul n'est pareil au Dieu des chemins. Il chevauchait les cieux pour te secourir, te secourir, te secourir, te secourir, te secourir. Il est nué dans sa majesté, le Dieu d'autrefois, c'est dans et ton refuge ici-bas, c'est lui, les pratiques, il chasse devant toi tes ennemis, c'est lui qui dit détruit. Ô Israël, demeure en sécurité, la source de Jacob est mise à part pour un pays de froment et de vin. Le ciel m'a mis distille sa rosée, la rosée. Heureux es-tu, ô Israël, qui est comme toi, peuple vainqueur. En Yahweh, et les boucliers qui te secouent, l'épée qui te mène au triomphe. Tes ennemis voudront te corrompre, mais toi tu fouleras leur dos. Tes ennemis voudront te corrompre, mais toi, tu fouleras leur dos. Gloire à toi, Yahweh. Gloire à toi, Adonai. Gloire à toi, Rapha, Elohim, Shaddai. Gloire à toi, Jireh. Gloire à toi, Adonai. Gloire à toi, Yahweh, Adonai.